Irymidwy, ges i fy ngeni yn Gaerdydd a dwi wedi byw yma fy holl bywyd. Dwi wedi bod fferyllydd am 19 mlynedd a gweithiais yn y gymuned, mewn ysbyty a nawr mewn meddygfeydd gyda bodd iechyd prifysgol Cwmtaff Mwgenwg. Dwi'n mwynhau fy swydd yn fawr. Dwi'n defnyddio fy sgiliau i helpu meddygon a nurses gyda gofalu am glaifion. Dwi'n gweld clifion mewn clinigau a dwi'n ragnoddydd hefyd. Mae fy ngyrfa yn ddiddorol iawn ac mae llawer o gyfleoedd gweithio yn y gig. Dwi'n lwcus iawn I weithio gyda nifer o gydweithwyr sy'n gallu siarad Cymraeg a clifion sy'n siarad Cymraeg hefyd. Mae nhw'n wrth eu bodd pan dwi'n siarad gyda nhw yn Cymraeg. Dydyn nhw ddim yn maindio os dwi'n gwneud camgymeriadau o gwbl. Dwi wedi bod yn dysgu Cymraeg am 10 mlynedd. Roedd y cyfle gyda fy hen gyflogwr I ddysgu yn y gweithle. A dyna oedd hynny. Dwi'n cael un dosbarth o'r wythnos a dwi wedi gwneud llawer o ffrindiau newydd. Dwi'n gobeithio sefych arholiadau lefel uwch yn y haf. Paidiwch byth a phoeni am yr hyn a gallwch ac na allwch ei wneud. Mae byd mawr iang allan yna I chi. Mwynhau'ch eich cyrsiau yn yr ysgol neu goleg ac eich amdani.